tervist seda, et täna me lähme Anuga promlisse ja hetkel ma jälle kõnnin rongijaama, et panna enda ostega agile raha peale ja siis ma sõidan promlisse ja siis Anu liitub minuga ja täna me lähme üllatus-üllatus shoppama ja vaadake, väga ilus sügis on siin. Ma ei tea, kui palju te näete, väga ilusad värvilised lehed on ja I read it somewhere and they would lie still. And I remember how I closed them, left it with the forest gone. I've wasted my rest on kicking at the saddest form. I remember my first love. And the lie that was torn, missing teeth out of favor.